sé, Catalina, pero que son maderos. Que primero detienen y luego preguntan. Pero una llamadita anónima, nada más. No, nada no. más. ¿Qué pedo? ¿Qué haces, desgraciado? ¡Qué gilipollas! ¡Nos están siguiendo, Cata! ¿Qué haces, un normal? ¿Tiene una pistola? ¿Qué? ¿Una pistola? ¿Qué haces? Está en rojo. Katy, arranca por tu madre, por favor.